Ҫитес ҫул Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче кубокӗ иртет. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫав шутра волонтерсем хушшинче те. Республикӑри аслӑ шкул студенчӗсем суйлав али витӗр тухса тӗнче кубокне ирттерме пулӑшакансен йышне кӗреҫҫӗ. Хастар волонтерсем пархатарлӑ кирек мӗнле ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Вӗсемсӗр паян пӗр мероприяти те иртмест. Ют чӗлхе пӗлни тата спорт мероприятийӗсене йӗркелеме хутшӑнни тӗнче кубокне хутшӑнакан волонтерсемшӗн ҫак пӗлӳ паха. Тӑрӑшуллӑ студентсене тупса палӑртас тӗлӗшпе паян Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ют чӗлхе факультетӗнче презентаци иртрӗ. Унта студентсене ӑмӑртусем пынӑ вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем кӗтнине, хӑйсене мӗнле тытмаллине каласа пачӗҫ. Волонтер пулма кӑмӑл тӑвакансем ВКонтакте социаллӑ сетьре заявка хӑвармалла. Хальлӗхе 500 ытла ҫамрӑк регистраци витӗр тухнӑ. Вӗсенчен 80-шӗ Раҫҫейри ытти регионсенчен. Яшсемпе хӗрсем Раҫҫейри чылай пысӑк спорт ӑмӑртӑвӗсенче пулса курнӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.